26 आश्रामबाड़ी विधानसभा पश्चिम चंपाहोर विलेज कमेटी के निवासी बनबीर देब्बर्मा की पत्नी खिलोंगती देब्बर्मा को डायबिटीज और टीबी बीमारी होने से उनकी स्थिति बेहद खराब है। आज उनकी मदद करने पहुंचे जोनल चेयरमैन विशु देब्बर्मा, जिला अध्यक्ष राजेश देब्बर्मा, जिला कार्यकारी अध्यक्ष त्रिथित देब्बर्मा, ब्लॉक के वाइस प्रेसिडेंट सुबल सिंह देब्बर्मा, ब्लॉक कमेटी के सदस्य संतोष देब्बर्मा, विलेज कमेटी चेयरमैन राजेश देब्बर्मा, वाइस चेयरमैन मानव देब्बर्मा, प्राइमरी प्रेसिडेंट प्रदीप देब्बर्मा समेत YTF और TWF के अन्य कार्यकर्ता। patni oro chini sarsong mothani bisingti borok subana phaimane nang tam saklainai bongno mothan digito ang sigang bo ani ngo solme afro bo suba phika afro mairung ro alu ro suba na abu botaisa suba phika abamba ge yang beli kan mai mothro mon kamini bo mungkya sabe imu hito agi hito sontos kupta pada hindi bo mungkomone tabukai ngo buhindro parang thata coaching chamber sara pas nongwat hamba dada ne bommo anu Banabir Debbarma angkai dabone hamya klainai nin tam klai aba an logi so aborun sime mo hai bemarang kai klai tamo no 3 mas mo tong ha pula ang klai kha tam ne nung bo klai kha sekarang kai ang yakung himme yang gai bai changa abo ngoi dimas are man prekhno an logi song techa ko sukan biti chai tamane mo gap di khata gap di mo jagai atka sukan badi thanga baru kai hospital la tangka 10 din tongi kha abong pre suti thika abong pre techa 3 din pore techa tangka ei 4 din tongi kha abong pre khai thinang kha tam buti bemar hinmo amne doctor tam nisa amne kita sukar tomane ngeta jibit langge olo amare khai diwoi aro dipet manja ka TV ngo hap to TV nei ngaro kop ngo kop porikan bagai kop mungkona naikha kop no khoya kusugya nagai mo background go se nei saka ngai abani bithi dikhatabu abo dibo ngai sugar khai pore sai sonu poli to ei insulin ro dibo matung ta tabo daily 3 tai insulin maru kai tam samuro klai tong anto ta samsi khaiman lewu ngo himayang gai yakuni bagai agi ke kadni sito khimani nukhungro khaiman le hai abo to ta kom kam bodo no ka nukhungo borok busuk tong family nukhungo ngo sungkro bure an chere rok nei kaisa bo pori tongo ok chere pra hangkai tini mo hai phungo tam bagai norok chumonani phaina nangkha sar tija sagari Balakan nama sini media person ini sebenarnya no, cuma West Champasara edisi village ni andaro Ward Nong 5, cini tako okra cini da Banabir, bini logi song sorry sakta ya, bon niji sakwa tamu sorry sakta ya, cuma sekarang ucap bono visi cuma itu mereka, abang dia kalau tamu bini logi song, abang ini sakta ya, anggai balai serious condition itu mo, bini logi song mungkai, Khilongti Debbarma, bobo abang ini sugar ni patient plus TB, boman jajak, teh yakung rok itu mah yang mereka. Batau paralysis type ngai tongo gaban magai borok continuous biti chawi tongna nango insulin nai tongna nango gaban magai balai kesebok laijak borok am magai chungtini chini West Champasara 5 nong ward ni joto members teo jani joto TIPRA MOTHA ni warriors TWF te chino jaga phai manjak chung khoi district president political district ni president chini takokra da rajesh te jaga khoi district ni working president chini Dapitit, saya cuma jaga West Champasara ni chairman, vice chairman joto, TWF, TIPRA MOTHA, youth joto mungkin cuma kini jaga kisi cah coba fika, kami kena bus kami salah, cuma borong no bahaya tu coba mantep website oleh nai, borong ni tabuk balai, tu ni angko balai kom, hemoglobin borong just 7% sih, gak mungkin no
Brono buskani sarus sami bisingo thui namangai chung joto wari sami bising tike collect kai bahike relaiman chung chaitok lainai gai umono chung buskani salo brono te bahike bahai chobai man gai chung chini edisi hapang hite ba bahike chobai man chung aw sebo wona lainai karon borok orang daily si rang nangai dong hai company income ni source bo sakbe tamchi sori sakte te bin logi chung sakte ga bahike income khane bone income ni belai kesep amongai chung joto na to kaise te tibrasa local ni amche ni ngai bo chung joto brono chobai ma chanai joto no chobai bisinti boni no khung bora ga thangmane boni chinang bo kisa kuarang man asuk na hamlai tini mo hai bemar klaijak rok to chung nubu kwbangma jaga rogo norok subaibo tongo tini bo subana phayo kai tam sanai mo hai rok subasuni bagai dabo norok tangai rina nangka hambai sini media person na sole norok chini mothani bisingti nuk tonga chini bubagra bises babe chini mothani chini jara warriors songno sob somoi no sawo jekhane chuba sonani tongo bo sori hamyang mano nok hamyang mano ba kwbangma jungjallo tongmano যখন jungjallo tongnai rokno chubana ni bagui chingno dagi jakno siklarno no khana khana tui ni bagui dagi jak aboni no kaisa bo asuk chungno hamjak mani chini bubagra bo binia hamjak mani bisingtui tini tripurao kaisa selaijak mungkai gageo hai nugia kebo jodi imting tongkai chuba laimani a culture tripurao tongmaya কিন্তু bubagrani je asuk chini do phano hamjak mani do phano thamjak thupsa khaijani bina hamjak mani mari ngi no chingoro chini mawa borno bonobi bihi chini mami bo chini pachim champa sara 5 nong ward klaijak kai bini je khanamani 3 mas jabot amyang tongo sugar tongo tv tongo abo hai okay abon bangi sing khanama baluka chungbo kwbangma jagabo kisa misa subalai tongo bai hatcha subalai meyang leris thanga jeng khainai tongmani okay tini phailai maka jeng joto chini aro chini tamani journal ni chairman chini dako bisu chini working president district ni tongo chini dako trithi abage chini block ni vice president dok chini o pasim jamasar ni chairman khobai chini joto aro tongo jeng asuk kwbang phaime phano phailaika kisa subanai nei gabono omohai kwbangma borok teibo nangjak nai tongo ugoi tongo gai oro ningkai sobse tabuk thei komi tongmani omo belai kheno nang thei rinai sin borok baksa kirijago aborok nang sanamo sungno sin thei ahainchi 2-3 mas 3 mas por khaisi ahain nষ্ট tong thang jara thei rinano kiri tongnai bongna wang sanamo sungno thei rinano kuni kinakini ani sori sustongga bo keram phang tu kupung phang tu bo thei rinani juggo thei ritum 3 mas por thei rinan gabono oro bo nangi tongo mamini bini bagi bo jara tini nai tongnai rokno kesarnai abo haikai thei rinani abo khaji tei subanani bagi bo jotono koboknai ke asung sasung